rogoca na nodra vakavinavinaka na lewe ni vanua. Tiko saka na vanua vakaturaga o Bua. Tikotiko saka i Nasaru, Cakaunitabua, na turaga na Tui Bua. Na masu ni vanua e ciwa. Au gusura saka tiko na vakalesilesi vakamatanitu ena vakavinavinaka ena nodra mai lagiti saka tiko na veikidavaki vakaturaga vakavanua mai kidavaki saka tiko kina na siga levu nikua. Dabe saka tiko na veitacini vakaministers, era saka na vunivola tudei, era kece sara na vakalesilesi vakamatanitu. Au tucake saka tiko meu tauca na nodra vakavinavinaka ena veilagiti mai vakayacori saka tiko vei ira na siga levu saka nikua. Vinaka saka vakalevu. Ka dokai saka vei au meu mai dolava na veiqaravi ni matanitu. Na vosa tiko vakaperitania na Government Roadshow e Wainunu ena siga levu saka nikua. Na mai kacivi oti na ituvatuva vakailavo ni sa na rogoca saka tiko na lewe ni vanua o Viti. Ni saka tale tiko ga kina o kemudou e Bua. Ni sa qai mai kacivi oti saka tiko na ituvatuva vakailavo ena macawa sa oti. Na kena vakamatatataki kina na matanitu na vanua sa na mua kina na veiqaravi ena veiyabaki sa tu e matada. Ni mai cava na nona kacivaka na ituvatuva vakailavo na turaga Vunilawa, na minisita ni veika vakailavo. Marau vakalevu ni rogoca na nodra vakavinavinaka na lewe ni vanua. Na kena nanumi na veitabana kece sara ni matanitu ena vukea na noda ilakolako na veisiga ni mataka. Au marau vakalevu tale ga ni mai kaburaki ni rogoca na lewe ni vanua ni dua na tiki ni lavo levu duadua ena tuvatuva vakailavo ni noda vanua, na tabana ni vuli. E dau takete saka tiko mai na matanitu na nodra qaravi na luveda, o ira saka na noda solisoli, mera vuli, mera vuku, me vuku saka na vanua o Viti, mera kalougata saka ena nodra veiliutaki ena veisiga ni mataka. Ia dau tu ga na vakarau ga ni bula vakapolitiki, o ira na vagusu tu na nodratou vakacerecerei na ituvatuva vakailavo na itovo ni veisaqa. Tou lai vosa vakacakacaka tale mai eso na program e vakarautaki me vukei Viti. Ia na bula saka ga vakapolitiki na gauna oqo. Ia sa ni dua na ka meda kauwai kina vakalevu. Vaka ni sa da curuma saka tiko yani na yabaki ni veidigidigi, eda na rogoca e levu na veimataqali vosa kei na yalayala mai vei ira na mata vakapolitiki. Eso vei ira oqori e sega sara ga ni veiwekani vakalailai na nodra vosa kei na tubu vakailavo ni noda matanitu. Era na saga mera tabaka volai na veika era yalataka ena newspaper se retio yaloyalo. Na kena inaki ga mera laurai ni ra kauwaitaki tu ena so na gauna. Na kena kacivaki na ituvatuva vakailavo e sa vakatakila tale ga na vanua e sa vakanamata kina na noda vanua. E sega ni vakavosa ga na veisau, e sa volai sara ga ena ituvatuva ni matanitu me cakacakataki. Au vinakata me matata saka tiko vei keda taucoko ni ituvatuva vakailavo saka oqo e kuria saka tiko ga mai na ituvatuva vakailavo ni tini vakacaca na yabaki sa oti. E tara cake tiko ga mai na noda itosotoso ka yabaki oqo na tuvatuva ni vakailavo e vakanamata saka tiko kina o na veiqaravi ni matavuvale. Tarai cake na matavuvale baleta ni qori na itekitekivu ni veika taucoko ena vuravura oqo. Kemuni saka na turaga kei na marama, qori tale ga na vuna au mai tiko maliwai kemuni kina edaidai. Sa tekivu oqo o Wainunu na noqu veisiko e Vualiku ena qaravi na veitalanoa kei ira na lewe ni vanua, ka dolavi eso na vale vovou. Ena qo e tikitiki ga ni veika e keitou yalataka vei kemuni ka me rawa ni da vakaivotavota taucoko ena tubu vakailavo ni noda matanitu. Tiko tale eso na program me na dolava yani na cakacaka ni veivakatorocaketaki ena loma ni tolu va na siga sa tu e matada. Au na kerea tiko kina na nomuni veivosoti ni na siga tiko ga ni laurai o Wainunu. Ena matanitu ena kauta mai Vanua Levu na veiqaravi era marautaka tiko mai Viti Levu. Ena inaki taudua saka ni road show oqo me kau mai vakavoleka vei kemuni na lewe ni vanua na tiko na taudaku ni veikoro lelevu, na veiqaravi ni matanitu. Ni so na gauna e dau dredre vei kemuni na yacova yani na veivalenivolavola. E dau mai vakaraitaki tale ga kina eso na ituvatuva ni matanitu e levu se sega saka tu ni dau kila se liaca. Me vaka ni da vakaitavi taucoko tiko ena kena tarai cake na rawa ka vakailavo ni noda vanua, a dodonu tale ga me da vakaivotavota ena veika vinaka e sa rawati. Na noqu matanitu e sa na sasagataka me vakayacori na veika taucoko oqo. Kemuni saka na turaga kei na marama, e vakadeitaki ena noda yavu ni vakavulewa na dodonu vei keda na lewe ni vanua e Viti na kena vakayagataki kei na gunuvi ni waisavasava, na dodonu ni vuli kei na dodonu ni veilakoyaki, ka sega ni vakaduiduitaki ena duidui ni vanua eda vakaitikotiko kina. Ena vakadeitaki ni yavu ni vakavulewa ki na dodonu ni veivakavaletaki, na dodonu ni veivakavure bisinisi kei na dodonu ni tiko bulabula. E kovuti kece kina o kemuni na lewe ni vanua, ka sega ni vakuwai kina o kemuni na tiko ena veivanua e dau dredre na kena lakovi. Sa i kemuni oqo na yavu dei ni veiqaravi me vakacauraki ena noda yavu ni vakavulewa. Sa levu sara tiko na, levu sara na cavuisausau e rawata na noqu matanitu ena noda tou yasana vakaturaga o Bua. Tiko saka tale ga na ituvatuva ena yabaki oqo ena kena kau mai na veivakatorocaketaki ena noda tou yasana. Ena January saka ni yabaki oqo, au a tiko saka mai tavoci kina na itikotiko vou ni matanitu e Kubulau. Ka vaka kina eso na ivakaso ni wai ena loma ni noda tou tikina e Kubulau. Ena 2016, a mai tavoci tale ga kina na dolavi ni gaunisala vou oqo e Nabouwalu, Dreketi Highway, kei na Raravula Access Road. Na veivakatorocaketaki ni gaunisala oqo e kena isau vakailavo taucoko e 231 na milioni na dola. Na dolavi ni gaunisala oqori sa vakavurea e vica na ka, vaka na vakabula bisinisi, na toroi cake ni isau vakailavo ni nomuni qele, ka kunei kina na tiko vinaka kei na bula sautu. E vuqa saka na veivakatorocaketaki eda na kakavaki yani kina. Ia ena gauna oqo ni sa raica vakavotukana ni veivakatorocaketaki eso me vaka na veivakalivalivataki, na ta ni gaunisala, na tara ni koronivuli kei na itikotiko vaka na vakamatanitu, tara ni wau kei na vale ni bokobuka, na vakavinakataki ni gaunisala ni veitalanoa kei na veitaratara. E sa tarai cake tiko kina, sa tarai cake tiko o Vanua Levu me dua na idusidusi bula ni toso ki liu ni veivakatorocaketaki. Na tubu ni Vanua Levu e lai tubu kina na noda vanua raraba o Viti. Kemuni saka na turaga kei na marama, ena takiveiyaga wale ga na sasaga ni matanitu kevaka ni sega ni vakaitavi o kemuni na lewe ni vanua. Sa i koya oqori na vanua levu keitou sa tiko kina ena mataka nikua, ka mo ni vakayagataka sara vakavinaka na veiqaravi sa kau voleka mai vei kemuni. Era sivia na 500 vakacaca na vakailesilesi me ra na sauma na nomuni vakatataro ena dui veiqaravi era vakarautaka tiko vei kemuni. Sa ni kerei na lewe ni vanua mo ni sikova na nodra veiteveli ni veiqaravi. Au na dolava saka tiko vei kemuni na lewe ni vanua me da mai veitalanoa ena gauna ni talanoa session. Oqo na gauna ni vinakati mo ni vakadewataka mai kina na nomuni kauwai, nomuni vakatataro se na kudru. Oqo tale ga na gauna mo ni na vakararamataki kina ena nomuni lomatarotaro baleta ni ra tiko tale ga ena veitalanoa oqo o ira na turaga kei na marama na minisita, na vunivola tudei, na ivakalesilesi vakamatanitu, ka vaka kina o ira na mata mai na veitabana tale eso. Au sa nuitaka saka tiko ni noda na veitalanoa ena matata kina vei kemuni na ituvatuva cava eso ni nomuni veivakatorocaketaki ka vakauasivi na noda kila vata na veidredre ni sota kaya tiko ena veitalanoa tale ga oqo. E rawa me na bucini vata eso na iwalewale me rawa ni walia na nomuni leqa ka me kauta mai na tiko vinaka kei na toso i liu ni noda tou yasana vakaturaga e Bua. Ena vica saka na malanivosa oqo, au sa dolava saka tiko kina na Wainunu Government Roadshow ni yabaki oqo, na 2018. Vinaka saka vakalevu. With listening in today and observing, and you're very good spectators of all.